Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Туннэ Дэри черкогуртын выль нылпи сад усьтӥзы. Ужъёс мынӥзы йӧскалык ӵектосъя. РОСРАО Камбаркаын кылем-мылемъёсты быдтонъя «Эхо» технопаркъя ӵектос дасяны кутскиз. Герд лыдӟонъёс нырысьсэ Удмуртилэн палэназ потӥзы, ужрад Башкирие но мынӥз. Нош Брангуртын выльысь «Артэ» фестивальлы дасясько, туэ со куатетӥзэ ортчоз. Туннэ Дэри черкогуртын выль нылпи сад усьтӥзы. Ужъёс мынӥзы йӧскалык ӵектосъя. Лэсьтӥськонэ 90 миллион манет кутэмын вал. Юртэт туала но ужаны кулэ луись вань тӥрлык басьтэмын ни. Та вакытлы ужаны лэзись уж кагазъёс но дась. Ясли пиналъёслы ӧсъёссы усьтоз 3-тӥ южтолэзьысен. Путёвкаос семьяос киын ини. Вераны кулэ, Дэри ёрос шаерысь мукет ёросъёсын ӵошатыса улӥсьёсызлэн лыдзыя узыр луэ. Татын нылпи садэ путёвкаослы черодын сюрс но ӝыны семьяос сыло. Соин ик татын лэсьтӥськон ужъёс азьланьтӥськозы на. Туэ эшшо вить нылпи садъёс усьтыны чакламын. Сомында ик вуоно арын но. Озьы Дэри ёросын сюрслэсь ятыр ужан интыос кылдытэмын луозы. Нош шаерысь мерлыко юртъёсты выльдыны кулэ луоз 7 миллиард манет. Вераськон мынэ «Большой ремонт» элькун программа сярысь. Мийым со чотын школаосын но нылпи садъёсын липетъёс но укноос воштэмын вал. Но ужез азьланьтыны кулэ воштыны выжъёсты, дыкужым нуись езъёсты, коммуникациосты. Элькун тӧро йӧскалык ӵектосъёсты быдэсъянъя кенешонын та юанэз федерал центрозь вуттыны ӵектӥз. Кенешонэз ортчытӥз Россия президентлэн Приволжск федерал округын оскем адямиез Игорь Комаров. Йӧскалык ӵектосъёсты быдэстыны Удмуртие 16 миллиард манет вуоз. Ужъёс трос. Нылпи вордыны луонлыкъёс кылдытон, нылпи садъёсты лэсьтон, сюресъёс вылын кышкытлыкез кулэстон. Но тужгес но трос сюлмаськонъёс тазалыкез утён удысын. Удмуртиын нимысьтыз ужась группа но кылдытэмын, соин кивалтэ элькун тӧро. Нырысетӥ ужпум — вакансиосты ворсано. Туннэ Удмуртиын уг тырмо 150 пала врачъёс но 1500 котыр эмсузэръёс. Это главная ключевая проблема для людей. Невозможность своевременно попасть на приём, очередь, долго ждать диагностических услуг каких-то. Эта задача у нас под первым номером идёт. Мы выделили дополнительные средства на 2020 год в объёме как минимум 20 миллионов рублей. Они пойдут на дополнительную поддержку и стимулирование тех врачей и среднего медицинского персонала, которые будут приезжать в Удмуртию из других регионов. Большие задачи стоят и в сфере реализации строительства ФАПов. Очень так подробно обсудили, нужно 88 ФАПов. Это такой прорывной показатель для региона, но он одновременно и очень тяжёлый. Надеюсь, что это серьёзно изменит качество и обслуживание населения в отдалённых районах. Та кенешонын эшшо одӥг пол пусъемын вал: йӧскалык федерал ӵектосъёс котькуд адямилэсь улонзэ умоятон понна кылдытэмын. Борис Петров, Юрий Егоров, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Пичи Пурга ёрос администраци бадӟым ужъёс борды басьтӥськыны малпа. Уже кутыны чаклам уксё бюджетысьтыз ик шыръям коньдон. Ортчем арын татын бюджетысьтызы 18 миллион манетсэ шыръяны быгатӥзы. Со уксёлы коммунальной предприятизылы техника басьтозы: грейдер но экскаватор. 5 миллион манет висъяськоз ёрос центрысь шуныт вайись гумыосты воштыны. Соос али 90 процентлы сисьмемын, вера ёрос тӧро. Сергей Юрин пусъе: ёрос администрацилэн 40 пала ужоскетъёсыз, полномочиосыз. Соосты пӧртэм амалъёсты уже кутыса но пӧртэм дун тырыса быдэстыны луэ. Вылысь можно миллиард, 10, 100, хоть кӧня сётыны уксё. Пока пушкад уждэ тон организовать ӧд кары, тыныд ноку но уксё уз тырмы, во-первых, а во-вторых, тынад ужед уз пӧрмы. И вот благодаря той работе, которую мы проводим сегодня, повышение эффективности расходования бюджетных средств нимаське. 18 миллион живыми деньгами мы в прошлом, только за один год, живыми деньгами у себя в бюджете сэкономили. Бюджет уксёез шыръяны быгатэмзэс дунъямын элькун тӧрлыкын но. Пичи Пурга ёрос «Прорыв года» номинация сертификат басьтӥз. Озьы шыръям уксёзы борды эшшо ӝыны миллион ватсаськиз на. РОСРАО Камбаркаын кылем-мылемъёсты быдтонъя экотехнопаркъя ӵектос дасяны кутскиз. Нош солэсь азьло Камбаркаын мерлыко кылзонъёс ортчизы. Отчы вуэмъёс, со экспертъёс но улӥсьёс, кенешизы, кыӵе изъян ваёз технопарк инкуазьлы. Пумиськон 3 час ӵоже кыстӥськиз. Ми, экологъёс, возьмаськом кык бадӟым документэз: ОВОС и госэколэкспертиза. ОВОС-ын ми адӟиськом, кызьы мар али луэ, госэколэкспертизаын ми адӟиськом, мар луоз, кыӵе отходъёс. Компания «РосРАО» али шуиз ини, вот сыӵе отходъёс, вань номерез соос адӟытӥзы ини, технологиез шуизы, адӟытӥзы ини, но кызьы со ужалоз, ми адӟом ини госэколэкспертизаын. «РосРАО» федерал операторлэн ӧнерчиосыз пусъё: Камбаркае радиоактивной нимаськись кылем-мылемъёсты уз вуттэ. Сое эскерон вылысь нимысьтыз ужан тӥрлык пуктэмын луоз. Чаклалозы технопарке котькуд пырись автомашинаез. Со видеовертонэз онлайн амалъя, кылсярысь, Камбарка администрацилэн вотэс бамаз тодматскыны луоз. «РосРАО»-ын веразы, Камбаркаын кутыны чаклам амалъёс Европаын кемаласен ужало ни. Отын али вылӥ классъем кылем-мылемъёсты быдтонъя 150 предприятиос ужало. 4,5 сюрс манет сылэ Удмуртиын калгись пудо-животэз кутон, йӧнатон но выльысь интыяз нуон-лэзён. Сыӵе лыдпусэз шараяз элькунысь ветеринария валтӥсь управлени. Толон Кун Кенешын кузётэм пудо-животэз ужанъя катэ воштонъёс юнматӥзы. Пудо-животэз но пӧйшуръёсты вӧсь каремлэсь утён сярысь федерал катъя ӵапак сыӵе уж нуиськыны кулэ калгись пуныосын но кочышъёсын. Виылыны соосты уг яра. Депутатъёс элькун катрадлыкез федерал законлэн куронъёсызъя тупатӥзы. Азьланяз шаерамы пудо-животъёслы приютъёс но уногес луыны кулэ. Со сярысь кемалась верасько гинэ. Культура сярысь но, вот, пуныосыз вордэм, марым карыны, безнадзорный шуыса, вань сыӵе проблема. И вот ини со приютъёсыз усьтэмез, мон кызьы валасько, со кулэ мар ке, сое кутылыны должны, приютэ вайыса, отын соосыз эмъяны, стерилизоватьтыны. И, конечно, по закону сое обратно, кытысь кутӥд, отчы ик нуыны. Туннэ Ижкарын йӧлэз эскеронъя выль лаборатория усьтӥськиз. Лабораториысь ужан тӥрлык трослы ӵалякгес но вылӥ ӟечлыко эскеронъёс ортчытыны луонлык сётэ. Та вакытэ ини татчы шаерысьтымы уноез возёсъёс йӧлзэс вутто. Часаз 150 проба лэсьтэ, нуналаз 750 можно лэсьтыны проба. Татчы ми табере басьтом быдэс республикаысь хозяйствоосысь йӧлзэс проверитьтыны. Вот со анализэн можно луоз учкыны скалъёслэсь висёнъёссэс. Со анализ лэсьтэ милям жир молока, белок, сухое вещество, лактоза. Ӧнерчиос пусъё: лабораторилэн ужез нырысь ик Удмуртиысь возёсъёсын поттэм йӧллэсь ӟечлыксэ ӝутыны юрттоз. Со сяна, вылӥ сортэн мынӥсь йӧллэсь быдӟалазэ будэтоз. Ватсалом на, туннэ шаермы йӧл поттонъя Россиысь вань улосъёс пӧлын ньылетӥ интыын. Нош тудву Удмуртиын кык арнялы вазьгес кутскыны быгатоз. Мийым бадӟым ву кошкон оштолэзе пусъемын ке вал, туэ спасательёслэн чакламзыя, ву тудӟоз южтолэзь пумын. Та вакытлы куд-ог шуръёс, кылсярысь, Буй, йӧлэсь усьтӥськемын ни. Ижкарысь тыметын йӧлэн зыкталаез 70 сантиметр пала. Тудву шугъяськонъёс медаз вайы шуыса, тулыспалэ татысь вуэз лэзьыны кутскизы ини. Озьы Ижкар тыметын нуналлы быдэ ву 3 сантиметрлы кулэсме. Пруд вылысь югдурез чакланы юртто 12 видеокамераос. Соослы луыса, мийым куать чорыгасьёсты утьыны быгатӥзы. Та вакытэ соослы йӧ вылэ потыны уг яра на, но солэн зыкталаез 7 сантиметр луиз ке, тымет вылэ потэмзы понна чорыгасьёс штраф тыроно луозы. Герд лыдӟонъёс нырысьсэ Удмуртилэн палэназ потӥзы. Ужрад Башкортостанысь Выль Татышлы гуртын ортчиз. Лыдӟонъёс улсын «Герд Борисов-Прокопьев. Удмурт кунлыкез кылдытӥсьёс» тодос конференция ортчиз. Отын нимо-дано тодосчиосын артэ докладъёсынызы тодматӥзы пиналъёс но. Со сяна, удмурт кылэз дышетӥсь школьникъёс визьсынан шудонын вожвылъяськизы. Радызъя вералоз Светлана Добрякова. 23-тӥосыз Герд лыдӟонъёс Башкир шаерын. Удмуртиысь делегация 80 адями, Башкириысь 100 пала. Кузёослы ужрадэз ортчытон сюлмаськымон, со вакытэ ик данъяськымон луиз. Милям Башкортостанын тямыс районын удмуртъёс компактно уло. Соослэсь Йышлы район гинэ лыктэмзы быгатэ, асьтэ мукет районысь ваньзэ но татын представительёссы вань. И ми вачын тау вераськом Удмурт Кенешлы, Татьяна Витальевна лично, что со тани ми дорын, Башкортостанын, нырысетӥ таӵе батьсэн мероприятие Удмуртие ортчытэ шуыса. Котькуд Герд лыдӟонъёсын тунсыко ивортонъёс чузъясько. Гожъяськись Николай Кузнецов кык удмурт югдытӥсьёсты, Трокай Борисовез но Кузебай Гердэз, эгызыос кадь шуэ. Соос улон шоры учкеменызы, калыксы понна сюлмаськеменызы, тыршеменызы, дурбасьтэменызы огкадь луо. Герд но Борисов вакытэ башкир шаерын асьсэлэн азьветлӥсьёссы вал, шуэ Ранус Садиков. Югдытон, эмъюрттэт, дышетон понна сюлмаськиллям Розов, Ишкильдин, Гаршин но мукетъёсыз. 1919-тӥ арын соос национальной движение кылдытӥллям, соку ортчем нырысетӥез Мари-Вотской съезд. Вить коммунистъёс гинэ луиллям, соос ик азьветлӥсьёс луиллям, 30-тӥ аръёсын, жаляса верано, со ужлэсь соосты куштӥськытӥллям. Собере сыӵе национальной ужан вуронъёс быриз Башкириын но, мукет ёросъёсын но. Но югдытон ужез мытӥсьёс пӧлын Башкириын нырысетӥез вал татын вордӥськем но кыӵе ке вакытсэ улэм Максим Прокопьев. Солэн улэм-вылэмез, ужамез сярысь вера Янаулысь Альбина Баширова. Максим Прокопьевич был писателем, поэтом, публицистом, пропагандистом идей объединения удмуртов против угнетения, безграмотности, нищеты. Прокопьев кивалтэм улсын 1918-тӥ арын Елабугаын удмуртъёслэн нырысетӥ ӧтчамзы ортче. Ачиз Герд вераз вал, Прокопьев кунлык конституци кылдытонлы инъет сётӥз шуыса. Нимысьтыз, конечно, милемыз шугъяськытӥсь юанъёс, кудъёсыз чузъяськизы 100 ар талэсь азьло, со удмурт кыл, солэн вуоно нуналыз. И туж шумпотӥсько, егитъёс пыриськыны быгатӥзы та ужрадэ шуыса, малы ке шуоно, ми пуштроссэ эшшо узырмытӥм на ай, кыкетӥ люкетсэ пыртыса, пиналъёслы нимысьтыз квест лэсьтонэн. Квест визьсынанэ Башкириысь вить удмурт школаосысь пиналъёс пыриськизы. Удмурт кун университетысь студентъёс соослэсь удмурт югдытӥсьёсты тодэмзэс эскеризы. Вормисьёс — Выль Татышлы школаысь «Герӟетъёс» команда. Пиналъёс вормыны быгатӥзы тросгес Ольга Ахметзяновалы луыса, нылаш туж яратэ анай кылзэ. Мон удмурт кылъя ветлӥсько олимпиадаосы, туж яратӥсько. Тани таяз арын ми ветлӥмы Уфае, республиканский этапын. Отын мон призёр луыса бертӥ. Мыным туж кельше удмурт кыл. Малы ке шуоно, мон ачим но гожъяськисько удмурт кылын. Ошмес газетэ мынам. Нош покчи классъёсын дышетскисьёс удмурт калык шудонъёсын шудӥзы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Башкириын Герд лыдӟонъёс йылпумъяськизы сӥё-дано ужрадэн, Кузебай Герд нимо йӧскалык премиез сётонэн. Туэ лауреатъёс Удмуртилэн палэназ будэм адямиос. Со «Айкай» театрлэн кивалтӥсез Пётр Данилов но Башкортостанысь удмуртлыкез мытӥсьёс но азинтӥсьёс пӧлысь одӥгез Юрий Саитов. Юрий Саитов Башкортостанысь удмурт культурая центрлэн кивалтӥсезлэн воштӥсез, Башкортостанысь сӥё-дано дышетӥсь. Со шуэ, удмуртлыкез ӝутыны шаерамы 1992-тӥ арын кутскизы Ренат Галямшинэн ӵош. Шумпотӥсько, что тӥ монэ таӵе бадӟым дунъет сётӥды мынам покчи гинэ ужемлы. Но со мынам гинэ уже ӧвӧл, тани татын кыллись удмуртъёсын ваньмыныз тодмо ми татын, ваньмыз ӵош туж бадӟымесь ужъёс нуиськом. Удмуртлыкмес юнматӥськом, удмуртлыкмес азьпала нуиськом, калыкъёс палан, калыкъёс пӧлын соосыз огазеяса возиськом мукет калыкъёсын. Кутскем ужлэн туннэ емышез вань ини. Татын удмурт кылын верасько, школаосын сое анай кыл кадь дышето. Сцена вылысен удмурт кырӟанъёс, гуръёс чузъясько. Нош Пичи Пурга ёросысь Брангуртын выльысь «Артэ» фестивальлы дасясько. Туэ со куатетӥзэ ортчоз ини. Но таяз радэ Брангуртэ шаерысьтымы сяна Башкириысь но удмурт нылпиослэн театрзы вуоз. Прошу тишины, дети. А теперь посмотрите налево. Брангурт клубысь «Козьыликар» театр «Артэ» фестивальын выль уженыз тодматоз. Пуштроссэ татын усьтыны уг дырто, но ми кӧня ке гожтӥм ик. Пиналъёс музейысь вашкала арбериослэн ватэм улонзы сярысь вералозы. Тани тон шудӥм час, килытон кулэ, а нош тон, гырлытэм буко, тынад мыным пумит верамед но уг лу. Да мар мон тӥледын вераськисько, бояра ке куштон макеос. Ми асьмеос душаос соослэн, предметъёслэн, и милемлы как бы ненужный вещьёсны куштӥзы милемыз. Котькуд спектаклез дасян азьын рос-прос вераськон, пиналъёс пьесалэсь пуштроссэ валаса шудыны кулэ. Мар сярысь та асьмелэн спектакльмы? Кин ке но шуиз про дружбу. Сэре мар шуим на, мар со арбериос, тодыны кулэ ук асьмелы. Кызьы асьмелэн пересьёсмы улӥллямы. Бусыосын киын арало вылэм азьло. Быдэса, быдэс бусыез киын, представляете? Не представляете, ӧвӧл? Ольга Туктарева куать ар талэсь азьло кылдэм «Артэ» фестивальлэн кичӧлтӥсез но радъясез луиз. Уго огъем, одӥг пуртын, пӧзьыны мӧзмыт. Кулэзэ валаса юрттӥсьёс но сюризы. Кыкетӥ арзэ ини фестивальлы уксё висъя лулчеберетъя министерство. Кулэ вылэм ини межрегиональный карны, Татарстанысь но удмурт коллектив, малы ке шуоно, лыктоз ми доры. И Башкириысь но тем потэ вал удмуртъёсты, Свердловской областьын но вань удмуртъёс. Мон соосты весь утчасько, весь ӧтько но, пока весь сюрес вылын уг лыкто на. Фестиваль 7-ысен 17 аресозь удмурт пиналъёслэсь театръёссэс огазе люка. Арлы быдэ Брангуртысь клубе соос 20-лэсь ятыр люкасько. Соин вераськон но вал, оло, интызэ воштоно, бадӟымгес юртэ, йӧскалык театре выжоно шуыса. Но ваньмыз пумит луизы. Брангуртысь клубын, пе, дорамы кадь. Туэ фестиваль 26-тӥ оштолэзе ортчоз. Театръёслэсь куриськонъёссэс кутон мынэ на. Лиана Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.